Sementara nuju inggihan ring biji buhul niki jagi pacang kakawit titiang, ya. Nyawidang pisan, pisan, piteges titiang, majeng ring ayah-ayah ratu ida dané titiang ring dukuh. Nika mangda nyanggra inggihan piranti Ida Betara ring puseh Désa saha Balé Agung, nggih. Inggihan piranti nika wénten ring jeroan, nggih. Gedung Nagar Sari, nggih. Nika lelontok payung pamut nika ambil bas pengayah nika ring dukuh nggih lanang nggih. Nika ring jeroan nggih. Saha. Malih pisan pakéling titiang majeng ring pangayah, ida dané ring dukuh, nika wénten tedung lanang nggih, tunas titiang mangda ambil tedung ring désa puseh nika nggih. Putih kuning nika nggih. Pangayah istriné menawi wénten niki, inggihan ayah-ayah ring utama mandala nggih, ring priang ida ring désa. Durus nika ngranjing ida dané tiang ring dukuh, istriné durus ngranjing ka jaba nggih. Generasi milenial. Élingang ida dané istriné, kantun inggihan piranti ring jeroan nika lédang bas ngranjing ka jeroan. Nggih. Niki tunas titiang sami mangda mabebaktan, sampun magelengan ka segara, nggih. Kari akéh nika piranti Ida Betara ring jeroan. Durus ngranjing ka jeroan, nggih. Istriné, istriné. Nah, lihat, Bang. Tedung sami lajeng sisi kauh, janten mas anu. Nah. Mana ada hilang? Lebih itu berarti menyebar. Kau nek kau. Lidah, lidah. Paman, lidah. Itu pengiratnya, mana pengiratnya deh? Ada apa nyerat itu, Dek? Kalau aku dua. Op, op, langsung ulung. Sudah. Ke samping lah. Aduh, dadi anti dagang, takut nih demen ngelih bakti. Inggih sami majangkepang inggihan nyanggra rahina suci cagat sapunika Panyepian niki inggihan aci sami sampun katur majeng ring linggih jero mangku sareng sami nggih. Antuk kadi sapunika titiang nunas linggih Ratu Ida Dane sareng sami jagi pacang ngiring titiang ngaturang pangubakti masareng-sareng nggih. Ledang pisan dumun siagayang inggihan piranti pangubakti dué. Menawi kantun wénten ring jaba sisi sapunika ring utawi ring margi, tunas titiang mangda gelis ngranjing riki ring utama mandala nggih, linggih Ida riki ring napastane Pici Mumbul nggih. Jagi ring titiang aturan pangubakti masareng-sareng. Inggih tedun. Nglantur raris piranti pangubakti dué masarana antuk sekar, ayat bakti ring linggih Ida Hyang Siwa Aditya nunas upasaksi. Inggih durus munggah. Ayo tedun. Nglantur raris piranti pangubakti masarana antuk sekar, ngiring ulengang pangubakti dué majeng ring Ida Hyang Pertiwi nggih. Sekar duéné durus munggah. Enggak, Kak. Ampun, Kak. Ampun, ampun. Mau margi ini. Ini. Kalau udah pergi menean. Eling panjenengan diajeng, panjenengan sami diajeng. Ini seliputnya. Undang, undang. Undang, undang. Hei, mana Pak?